Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aziyar video ibá Allar nobi Me'raj Shorif giyé dé, janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ibár last video. Tóile onará zará báiyain de e video saitó sór, onará hámaha tinnúa video fura tok saiba. Onaráre part part hísab gorí gorí diya giyé. Onará eggúa video sai baade, ekkánó buzí no fari baade, addainna, adúra video walar bonnai no goijjó, meherbani gorí gorí. Onaráre tinúa diya giyé, eggúa 13 minit, eggúa 8 minit, eggúa dóro 6 minit, 6 minit ottu hom. Tói onará zodi honóggua bái e channel ot noya ói tákile, onaráre gaar uottú dahá diya giyé ya, e soya. Engori uggúa sim maro, channel ore subscribe gorí do, ar share goró beci beci. Endilla zorurotor video ókkol faiba. Yar fore zaiyóre Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam formadde, hoóde Sidratul Muntaha ziyán zaga asé, yíanot foóñsilam. فإذا أربعة أنهار، نهران باطنان ونهران ظاهران. Hoóde ére sairgán nahár dekílam, duiyán zahiri nahár ar duiyán batini nahár. Fusár goillám, ya Jibril alaihissalam, hoóde iín kiyór nahár? Jibril alaihissalatu wassalam juab dilo de, hoóde, أما الباطنان فنهران في الجنة. Batini nahár ze duiyán dekór, iín óilde jonnotor nahár, jonnotor sóra. وأما الظاهران فالنيل والفرات. Zahiri ze niki duiyán nahár dekór, iín óilde Nil doriya de Furat doriya yían. ثم رفع لي البيت المعمور. Yar fore zaiyóre añáre Baitul Ma'mur hoi ziyán zaga asé, yían mazé loiza giyé. Yar fore zaiyóre yían mazé ki hoóde borton loiyóre, corabor ainné ek borton loi, arek وإناء من لبن وإناء من عسل, arek bortonor mazé dud diyé, dud loiyóre ainné, arekkán talar mazé, bortonor mazé modú loiyóre ainné. Ede tinnán borton ainné, ekkán óilde corabor borton, corabor tal, arekkán óilde modúr tal, arekkán óilde dudor tal. فأخذت اللبن, hoóde aññí hoóde dudore ki goillám, fosón goillám, dudore loilám. Yar fore zaiyóre hoiló de, hoóde tuñí edde tuáñr ummote dudore ki goríbo, fosón goríbo, en hoiyóre hoiló. Yar fore zaiyóre, ثم فرضت علي صلاة 50 صلاة كل يوم. Yar fore zaiyóre añár uore 50 wokto nomazore foroz gorá giló. 50 wokto nomazore foroz goilló Allaye, aññí hádiya ín loilam. Hádiya ín loiyóre sát tokka asmanottún 6 lombor tokkar mazé ailam. Hozorot Musa alaihissalamor hañsé ailam, yíantu aiti. Toi añáre hoiló de, فقال بما أمرت, hoóde tuáñre Allaye ki order goijjé, tuáñre Allaye anilo, tuáñre hádiya ki dilo, en fusár goijjé. فقلت أمرت ب50 صلاة كل يوم. Hoóde añáre order diyé de, añár ummotolla yó order diyé de, foroz goijjé de 50 wokto nomaz. Étor mazé Hozorot Musa alaihissalatu wassalam hoódde, hoóde tuáñr ummote لا تستطيع، إن أمتك لا تستطيع 50 صلاة كل يوم. Hoóde tuáñr ummote 50 wokto nomaz fori no faribó. Hoóde aññí tojuruba goijjí manúic ókkolore, Boni Israil ókkolore aññí saiyí, ítara yó Allar hotá zeddúr mana foré eddúr no mane. Yíanolla bóli, فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف لأمتك. Yíanolla bóli, ya Muhammad, tuñí Allar hañsé ar mottor zo, zaiyóre nomaz aró homai dibálla sual goró. Hoóde Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam giyé, zaiyóre sual goijjé, 10 wokto homai diyé. Ar mottor aiccé 6 lombor asmanot, ar mottor Musa alaihissalame hoódde, tuáñr ummote 40 wokto nomaz fori no faribó ek dinot, aró hom goríbolla sual goró goi. Endilla, endilla, endilla sual goitté goitté lastor mazé fañs woktor mazé aiccé. Fañs wokto foroz goijjé de dur mazé aiccé, ar ín beggúnore Allaye ki gorí felaiyé, batil gorí diyé. Toi yar fore zai aró zottót hom goríbolla Musa alaihissalame sual goríbolla zaite hoór, Allar nobi hoódde, فاستحييت, añáttu corom lager, aññí ar zai no faijjúm. Fore zaiyóre Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam fañs wokto nomaz foroz goijjé de ín loiyóre aiccé. Hétolla nomaz 50 wokto foroz no óileyo, kintu Allah tabarok, tafsiror mazé lekédde, Allah tabarok wa taala añáráre 50 wokto nomazor ki dibo? Sowab dibo, zara fañs wokto nomazor woktoré ada goribo. Subhanallah. Ei hísabe hás gorí Allah tabarok wa taala aññí onoráre ze Allar nobire oinno oinno cíz hádiya no diyóre nomás hádiya diye, buzá zar de yián nomásor beci dam, nomásor beci fozilot, yián buzá zar Allar ebadot ókkolor bútore. Ei hísabe hás gorí tamam imandar maiya morotfuain ókkol beggúnore, añára beggúnore Allah tabarak wa taala fañs ottó nomásor októr ada goríyore, etolla Allaye diyé de hádiya yiánore fura gorít faribálla, Allar hañsé kiyamotor din hísab kitab loibo de Allaye, ettór maze Allah añára tor hádiya, tor nomásore ada goijjílam en hoiyóre hoit faribálla, fañs ottó nomásor októr ada gorí zait faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wa etolla eddúr óile, etolla cóbe Merajor wakiya, Allah inore fúniyóre añárare hás gorí ze hádiya diyé Allaye añárare nomás foroz goijjé, añárare yiánore ada gorí faribálla, Allare razi gorí faribálla nomásore ada goríyore, ze fañs ottó nomásor októr ada goríbo, íbar zimma Allah loiyé duniyar maze, ahérator maze jonnot dibo, en hoiyé hádisor maze, hádise kuddusir maze. Ére bútore gorí faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.